дороҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо, самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиумная паста барои простатит ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. бо нархҳои дастрас барои шумо доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. барои шумо саломатии хуб хоҳонем. Дастакота мехри нам бародаро салому алейкум бародаро хушомадед каса канали омӯзиши ютубда бародаро каналда подписаться кунед лайки бепула кунед ва видеоро ба азур тамошо кунед. на бародаро чхеле ки десен тарафе ки шумо мебинед фархурай ай тараф ай пишти тепо нояи 5 пагодай Тоҷикистон ина барф марамад бародаро тамошо кунед. зиёрат омадагием кадоме ай нояи 5 боша шояд там гуфтан инҷоро медонам ин болодай зиёрат мекунем ва меравем бо нагуфтан намуна бародаро омӯзиши ютуб каналҳои фурӯшӣ дорад. ватсапш болои экран дай чихеле канале ки шумо дар кор боша марамад занг занен ва тамошо кунем бародаро видеоро дам гирин. пагодаи Тоҷикистон нояи 5 имрӯз 7 феврал. яч барф даям муҳаммад ва чихеле гуфтем тараф фархур тараф нояи 5 шумо нишон медем тараф бародаро нояи 5 просто пагода беҳад пагодаи хубай. ина бародаро я лайкра бонем бародаро видео як 4-5 дона мекунем метавонем ки тамошо кунем канали якадам. раҳмат бародаро барои дастгириётон ва барои комментариҳои хубтон. се минут шава аз без муҳаммад ҳаноям атон ба худо бародаро. дастакота мехри нам бародаро лайки бепула бунен каналда подписаться кунем ва ютуб канале фурӯшӣ дора боло экран дастай навори якумда чихеле ки шумо диден нояи 5 дем ку омадагим тараф фархор ва тараф нояи 5 кадом ай нояи 5 боша ё ай фархор боша инҷара нағз медонам шояд там меган 6-7 феврал зиёрат муҳаким. ина барф ина фархор
شاید همدنی رسیدیم. داشتیم تیم نواری مای و سیم قسم شد اینجا سر میکنیم. این دریای پنجمی خیلی میروه. سلام علیکم برادران، شما در کسای کانال آموزش یوتیوب برادران کانال را подписаться کنین، لایک بپلا کنین و ویدیو را با حضور تماشا کنین. برادران چخیلی که دیسین طرفی که شما میبینین فرخورای و این طرف های پشت تپو نایه 5 پاگودای تاجیکستان. اینا برف مرامت برادر رو تماشا کنین. زیارت اومدگیم کدام اینایه 5 باشه شاید هم گفتن اینجا را میتونم این بالودای زیارت میکنیم و میرویم با نگفتن اونا برادر رو آموزش یوتیوب کانال های فروشی داره. واتساپش بالای اکران دای خیلی کانالی که شما در کارشه مرامت زنگ زنین و تماشا کنین برادر ویدیو را دم گیرین. پاگودای تاجیکستان نایه 5 امروز 7 فوریه. یا چی برف دایم محمد و چخیلی گفتیم طرف فرخور طرف نایه 5 یا شما نایشون میتیم طرف برادران نایه 5 پروستا پاگودا بیاد پاگودای خوبه. اینا برادران یا لایک را بونیم برادران ویدیو یک 4-5 دونه میکنیم میتونن که تماشا کنیم کانال یک کدام. رحمت برادران برای دستگیریتون و برای کامنتاری خوبتون. از 3 minut شما از بیت محمد داروهای طبابتی برای هر یکی ما و شما: سامیوان برای فربه شدن، روغن سیاه‌دانه، اپیمدیوم نیاپاستا برای پراستاتیت و اینچنین مغز برای زیاد کردن علاقه با همسر خود. معلومات بیشتر بر رقم‌های روی اکران بوده تماس بگیرید. با نرخ‌های دسترس برای شما. دستافکا با تمام شهرهای روسیه روان کرده می شود. برای شما سلامتی خوب خواهانیم.